Lakha kep Howraghat MAC constituency kaparlopon Dhojukha Borbi Pathu Aklam along Thangthang niphai nerkep arni porphai kre-isi malom pen CEM Public Interaction Program amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen patirpiponsi CEM Public Interaction Program amei lakha kep Howraghat MAC constituency along ta padopon tanglo. CEM Public Interaction Program amei along rat atum pen kachingthurpon tang lapen kachingthurpon nangjilang asai amo do-an ta eson pen eson chethan chimun padoponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kaike amat setame 26 MAC constituency along ta kelangpon pachingbarpon kriver ajok lakha kep Howraghat MAC constituency aphan ta keklemponji asai amo do-an ta klardak pen rat athengno CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen than pachinipon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EMs, MACs, Council Secretary lapen officers atum do-an chetongdunsi mesen pen Public Interaction Program amei pachunponlo. Karbi আংলঙৰ চাৰিজন বিধায়ক আছে, চাৰিজনৰ বিপুল ভোটত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। সাংসদ ইয়াত এটা ছিট আছে, সেই সাংসদ ছিটত যোৱাবাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত highest vote percentage এটা পাইছে, এইবাৰো 1,50,000 ভোট পাইছে। গতিকে ৰাইজৰ ওচৰত আমি লৈ গৈছোঁ যে যিমানখিনি কাউন্সিলত অফিচাৰ্ছ আছে, principal secretary, secretary, deputy commissioner, SP, ইমানখিনি অফিচাৰ্ছবিলাক লৈ আহি ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ইয়াত ৰাইজৰ ওচৰত আহিছোঁ। আৰু গোটেইখিনি মেমৰেণ্ডাম আছে, তেওঁলোকৰ এটা এটা সমষ্টিত বুকলেট বনাব, সেই বুকলেটত যিমানখিনি আছে তেওঁলোকৰ মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেইবিলাকৰ আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বৰ্ডত মিটিং বহিম, তাতে আমি আকৌ সেইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'ম। ছাৰ, আজি আপুনি কৈছে যে স্পেচিয়েল টেটসমূহ যি আমাৰ কাউন্সিলৰ লোৱা হৈছে, কাউন্সিলৰ এইটো প্ৰচেছ হৈ আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ স্পেচিয়েল টেটত প্ৰায় 800 মান ভেকেঞ্চি আছে, হাই ছেকেণ্ডেৰী, হাই school, ME school আৰু লগতে LP school, চব মিলি প্ৰায় 800 মান প্লাছ এটা ভেকেঞ্চি আছে। সেইটো আমি সোনকালে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিম। Sir, by election কেতিয়া হ'ব হাওৰাঘাটত? হাওৰাঘাট বাই ইলেকশ্যন আৰু এতিয়া আমি গভৰ্ণৰ তাত পঠালোঁ, গভৰ্ণৰে অনুমোদন দিলেহে এইটো বাই ইলেকশ্যন হ'ব। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.